Beef. Na mhaka na swona sweswo beef. Beef part I know again. na ku why va fanele va ta va rivala. Phela DMS ya nga yi susi. Hi loyi. Ni tlhela ni teka majita na vona. Loko va attack, vo lo mina attack. Vo. Na moya wa bolo. Lo mina attackiwa. A hi tangi nyimpini. A hi sukeni. Ya ha tshama kahle. Mina lamulele hi ya nga ni bela sorry na ku ni bela ni. Va va lwisa man, va lwisa sticks. Me hi lo a nga ni bela sorry. Could be i lo vuya kuma ku yini. DMS i ri sorry mina ku sala ni vula. Me ni vula ku he mfo a ni ku dlivani i ri me ni n'wi dlive hi tswalo loko ni tshama laha A nga n'wi dlivanga na ku a ni n'wi dlivanga could be a Hey, wa ta man se ku va xikandzanyana xa ku hi swo sweswi. I don't take it. A ni teki a ni teki hi ndlela A ni leyi u mi tekaka yona. u hlamula tini ke? check se ka could Wa be ni twa ku ni ri yini na? Me me that a ni teki hi ndlela a ni teki hi ndlela leyi mi tekaka yona. Me ni teka ku i game ya music. Wa ni twa butisi? I game ya music. And if this game yi ta ndlela tag mali ku ri beef na mina yi ta ni endlela nyuku. I don't give a fuck me swa tingoma bra. If direct yi ta endla ku loyi a va grand na mina ni ta va grand because I'm part of it. I don't give a shit swa ti beef. Beef beef me me beef since ni gara swa ti beef beef in profit Beef scene. a yi Mina I'm not just an artist bra I mean. I have to be honest with you. A swi lavi wena. One it one and I'm not a coward and I can stand anything. A ni chavi nchumu. A ni njhani? Mara mara loyi a ni n'wi tivi na munhu. Loko a swi leswaku ni nga xi tivi, ku na matala va na xona. Loko va yi susa ni to a ni to susa na mina. Se ni se se na sechana lava na lava. Mara na n'wi tiva na swi njhani ka mundzuku a fika a nga swi tivi swilo leswi. Could be a nga ri kona. Wewe nga lamulela A ni ti wandzisa na. Because loyi a nga va that stranger ka mehe. We know each other. Before ni teka hard decision, ni lava ku va sure ku tag is our leswi endlekaka na. Leswi ni byele mapele ni ku mapele n'wi foyineli network ya mehe yi kona. Wa swi twa ne? And leswi va sebenzisela va endlisa so the mob that was coming there bra is so fucking dangerous. Ni za ni ku a hi fambile. A ni vo loko va ta phela loko va ta hi mikwana kwana na hi lwi mikwana u come with what you fight with. Question yi simple. Mi lava beef kumbe mi lava nyimpi? Bon. Huh? Eh, Ethe vanhu lava vanhu lava va te va rhumewe. Oh, mo chance n'we mo. Ane? The one the only thing that is na hi lava ku Swi vona sure. nyimpi mi yi It's a khodeleni. confirmation. wo pakelanyana sayitini. Is this musically Yeah. or physically or personally na? Ntsena. Se ku humesa u nga swibamu. Na we sukela ku ni vulavula macimba ka ti-social media wena wa swi twa wa ni twa ne i sungula ku i sukela ku ni vulavula macimba sa tolovela macimba wa pfutseka tolovela macimba wa ntiva wena u ngo vulavula vito ra mehe ku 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 chipa so sala wa ntiva wena a ni toloveli macimba sala pfutseka i khale ni ku lava wena sala tolovela macimba ni ri hemfo endla video yaleyo sweswi toloveli macimba endla endla video liya sweswi tolovela macimba wena la nga ku kule la phalavula la eh esana i twa nga ku kule phalavula toloveli macimba.